Haino hai siniya nukya khungsa malkhung bai thutai kalangjagwi thwi mwrajak bisikba umorni khoroksa chwrai bwsa, bini mung Ayushi Sarkar. Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Hapania sakhamnok, paithago refer khlaijakha Agartala GB sakhamnogo. Patimung Amtoli Madhyapara amchaio. Salbrumno thakliya hasteo lahar patimung patimani rok. Haino hai siniya nukya khungsa malkhung bai thutai kalangjagwi thwi mwrajak bisikba umorni khoroksa chwrai bwsa, bini mung Ayushi Sarkar. Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Hapania sakhamnok, paithago refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimung Amtoli Madhyapara amchaio. আমার ফোন করে বলছে আমার আঙ্কেল যে ও নাকি অ্যাক্সিডেন্ট করছে। তো আমি সাথে সাথে শুনে এখানে আসছি। তো আসি দেখতেছি যে অবস্থা। কিভাবে হয়েছে? শুনলাম তো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে সকালে। কই যাইতো আসলে বাচ্চা? ও বাড়ি থেকে দূর আসছে। তারপরে কি গাড়ি বাড়ি দিছে? কি গাড়ি? ও। এটা কোন জায়গাতে হয়েছে বাড়িটা? কোন গাড়িটা আটক করা গেছে? না। কি নাম বাচ্চার? আরুষি সরকার। বয়স কত? 5 বছর। সকাল কয়টার সময় ঘটনাটা? কয়টার সময়? সকাল 5:30টা। 5:30টা। প্রথম কোন হসপিটাল নিচ্ছেন আপনারা? হ্যাঁ? প্রথম কোন হসপিটাল নিচ্ছিলেন? ফার্স্টে হাঁপানিয়া নিচ্ছিল। তারপরে? তারপরে জিবি ইয়া করছে এখন। ডাক্তার কি কইছে? কি রকম অবস্থা? অবস্থা ভালো। আপনার ছেলে মেয়ে কয়জন? আমার মেয়ে। আপনার নাম? মেঘলা দাস। Phiyaba a malkhungno siniwi narwgwi manliya kami amchaini lukurok. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak Ayushi Sarkarni buma bupha song. Bureau Report, Chini Khorang.